Malawi Today. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Songani oye! Songani oye! Afumu oye! Afumu oye! Kwepera oye! Tonse oye! Bononse! Muli bwanji? Ine ndine kwambiri. Lero ndosanga kwambiri kubwera pano pa Songani. Shwa pa 2014 uko kuseku alatithira ndi usi okhesa okhesa uje maja misozi okhesa misozi tear gas, tear gas. Pamene paja apa, I think you were there. Ole pa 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 pa, ife kuthawa kupita 2014 imene koma tinawina, tinananso ndipo ndiyosanga kwambiri kubwera kuno ku Songani. Koma ndiye kuti unyinji waukulu, eh? Maonesa chikondi ndithu, ndipo ndi adani anu akulizika kwambiri. Mupitize chikondi chimenechi mpaka cha nthawi ya miyaya, mpaka next week, komanso kupitiza pamenepo. DPP oye! Monga anena a Benfi komanso amsaka, Tuesday next week ndi siku lofunika kwambiri, chifukwa dziko lino lifuna kuti lisinthe. DPP oye! Lasankha kuti dziko lino lipitire kukhala mavuto, kupita pansi pansi pansi, kapena kupita pamwamba pamwamba pamwamba. DPP oye! Ndiye ine ndinavomera kuti ndimanso tifanifana ndipulumuse dziko lino. DPP oye! Malawi kuna watu wakufuna ndani? Profesa Wamwera kufuna Abidala. DPP oye! Ndi pa 16th ndipulumusa dziko lino, ndipulumusa dziko lino. DPP oye! Komanso ndikapulumusa dziko lino, ndisintha dziko lino, ndisintha dziko lino. Lakhala dziko lakhala ngati limene lili pano ayi. DPP oye! Ine ndikufuna Malawi, Malawi ukomera anthu onse, anthu onse kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa. DPP oye! DPP oye! Malawi ukomera anthu onse, osati dera limodzi, boma limodzi, osati dera limodzi kapena mpingo umodzi kapena mtundu umodzi ayi, koma tonse ya Malawi, tonse Amalawi ndi mtundu umodzi. Choncho tonse tigawane dziko la Malawi pang'ono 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 kuti aliyense amve kukoma. DPP oye! Choncho kuyambira next week ife tiyesesa kuti inu mumve kukoma kuno ku Malawi. Kuti mavuto amene alipo tiyesetsa kuti athe mavuto amenewa. Pamene masiku Pani njala ayi pali asala ochepa, anthu akhale pamene masiku atha kuti anthu azidya kuti chisankho chichitike mdziko lathu, kachiteze zimenezo. Amalawi, ndafuna ndikuchenjezeni, musazati otiuza panalibe. Manifesto imeneyo. Musazati otiuza panalibe. Amalawi, munyengo iyi ndimakumana ndi zowawa zambiri, ndimatukwanidwa, ndimapepusidwa. Amalawi, munyengo iyi ndimaopsezedwa. For example, zulo mamawa ndimafuna kumenyedwa zulo nanyamata MCP, ndipo ane asikimisa kuti athana nane. Koma ndimafuna ndikuwuzeni Amalawi, ine ndidayima kuti chondigwera chindigwere, Kakumanga sukulu. Koma ndizayima pa chilungamo. Kakumanga ujeni. Kayafuna kundipha, andiphe. Tonse chimene Kayafuna kundimenya, andimenye. Muzemba ntchito anthu amizyo. Muzonse ndizayamika Ambuye, muzonse. Koma debi oye kuti ayense. Koma ndafuna ndikuchenjezeni Amalawi, pang'ono pang'ono. Chonde Amalawi, musakavotere moopsezedwa. Monga tinayi kuti sukulu. Pa maulamuliro onse amene alamulira mdziko lino, palibe ulamuliro wolephera ngati uwuwu. Ndi mistake ndithu Kulandireni. kuwabweretsanso kuti alamulire zaka 5. Amalawi, ndi mistake. Ine former President Professor Arthur Peter Amalawi, imvani ulendo kuti kungovotera Achakwera, kungovoteranso MCP, mwavotera mavuto, mwavotera umphawi kwa zaka 5, mwavoteranso njala kwa zaka 5, mwavotera kudula kwa zinthu kwa zaka 5. Chamwali, kenako Zomba Town. Ndipo amene adzatenge boma adzavutika kulikonsa. Katere. Nthawi iyi ikhale nthawi yabwino. Anthu awa tawayesa, alephera. Ndipo ponena moona mtima, chipani cha MCP chidalowa mboma chifukwa cha Saulo Chilima amene adawapha. Amalawi, ndifuna ndikuwuzeni moona mtima, Achilima anachita kuphedwa ndi anthu awawo. Anthu awa ndi ouma mitima. Amalawi timalira ndi njala, Amalawi kumachinga nkumadya chiteze, anthu awawa zosawakhuza. Ine Amalawi ndikukuwuzani kuti chondigwera chindigwere, pamene masiku asala ochepa, pamene masiku asala ochepa, Amalawi, chonde chonde, Amalawi chonde, ndagwira mwendo wanu, ndikuti kaya andimenya, kaya andipha, ine ndili mdziko lomwe lino, ine sindimathawathawa. Komanso ndimafuna ndikuwuzeni Amalawi, ine ndilibe udindo wina uliwonse ku chipani china chilichonse. Sindimatumidwa ndi wandale wina aliyense, sindigwiritsidwa ntchito ndi wandale. Chimene chizandigwere chizandigwera, ndi changa. Sindigwiritsidwa ntchito ndi wandale wina aliyense. Ine ndimakamba za mavuto amene Amalawi akukumana nawo. MCP, tamvani, ine sindigwiritsidwa ntchito ndi munthu. Chonde MCP, ndimakamba za mavuto amene Amalawi akukumana nawo lero. Amalawi ali pa mavuto, kudula kwa zinthu mdziko lathu, mabizinesi asokonekera, Amalawi akusowa chakudya. Tikuyankhula pano, thumba la chimanga lafika pa 85,000 pomwe. Pomwe boma lathu lili busy kuseweresa ndalama. Boma ili ndilopanda nzeru, boma ili ndilopanda masomphenya, boma ili lilibe ma advisor. Boma ili ndiye Amalawi, ndayimirira kukuchenjezani. Nsanje to Chitipa, ndavomera chondigwera chindigwere, ndavomera chondigwera, koma Amalawi, chonde chonde, ndikukuchenjezani, ndikukuchenjezani, musakavotere MCP. Mukavotera MCP, mwavotera njala. Mukavotera MCP, mwavotera usiwa, mwavotera umphawi. Mukavotera MCP, mukuvotera kudula kwa zinthu. Mukavotera MCP, mwavotera kuphedwa mdzikoli. Mene Amalawi, mene adamphera Chilima muja, Amalawi, sizimakukhuzani? Mene anamphera mchilima, chiwembu cha Chilima chija, Amalawi, Akhristu anzanga, sizimakukhuzani inu? Imfa ya Chilima ija, ansembe, mabishop, azibusa, maprofeti, imfa ya Chilima ndi anthu 8 mene anafera momvesa chisoni, sizimakukhuzani? Amalawi, ngati muvotere MCP, muzizaphedwa tizaphedwa ngati nkhunda kapena kungophedwa ngati nyerere. Anthu awa ndiopanda zifundo, anthu awa ndiopanda zifundo. Chachiwiri, nimafuna ndikuziwiseni kuti zipani zina zimene zili ku opposition, monga chipani cha UTF, chipani cha UTM chikugwirisidwa ntchito ndi MCP. Zomvetsa chisoni kuti Atupele Muluzi, Atupele Muluzi lero nkumakapanga support MCP, pomwe ndi amene anali pasogolo kumayankhula kuti zinthu sizili bwino mdziko lathu. Nimafuna ndikuwuzeni Amalawi, Atupele Muluzi ndi akuluakulu ena a UDF alandira ndalama, ndipo ndalama, Amalawi, ni ndalama yoyipa. Ndalama si chinthu chabwino, chimachosa nzeru munthu. Chimachosa nzeru. Akabambe amene akukwa mtimachi panakali panopa, zawo zili pabwino, akugwirisidwa ntchito. Otukwana, tukwanani, koma ndifuna ndikuwuzeni Amalawi, olo mutayima panokha, olo mutayima panokha, muziwa kuti Amalawi dziko lino amene akumufuna nthawi kuti alamulire ndipo ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Amalawi, mafuna ndikuwuzeni, ndikuchenjezeni, musakhulupirire anthu awa, akupwetekesani. Afumu athu anga. Akupwetekesani. Miniti bwana, ngokulandirani pano pa Zawo zili pabwino, anthu awa akupwetekesani. Poyamba tipereka ulemu Ndipo ndikukumemezani Amalawi, chonde chonde chonde, pamtima panu, pereka ulemu kwa inu a President a ikanipo ni Professor Arthur Peter Mutharika. Nsanje to Chitipa, Malawi ina aliyense, chipani chanu chokondedwa. Amalawi, chonde, musasokonezedwe. Ndikuyankhula ndine munthu wa Mulungu so ulemu amene ndidavomera chondigwera chindigwere, amene ndidavomera amene mukuwathandizira kuti ndizatumikira anthu kuti akwanitse ndi mtima woona. kukumana ndi anthu awo. Amalawi, ndi mtima woona, ine ndikuvomera kuchondigwera chindigwere. Lino koma chifukwa Chondigweracho chindigwere. Ina kudera lino andituma kuti ndibwere Inenso ni mmodzi wokhuzidwa. M'malo mwawo. Inenso ni mmodzi amene ndikukumana na mavuto Ukhale omasuka pamene mdziko lino. Usogoleri uwu ndi olephera. Amalawi, musapange mistake kuvotera MCP. Musapange mistake. Amalawi, chonde, ndikukupemphani, mukavotere a Professor Arthur Peter Mutharika. Kuti mwafika kwanu ndithu. Ndipo mukangoyesesa kukangokodola koche, kungokodola mukabokosi, musa kokodolako kasatuluke. Komanso kuti Ndipo chodindacho chisatuluke. Amalawi, chonde, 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 Sadakhale pansi, ndingofuna kavotereni anthu okuthandizani, kavotereni ma MP othandiza, kavotereni. Tikagwiritsa ntchito Wiki imene ikubwerayi, popeza voti imene masiku awiriwa, ndikuyamba kuyankhula ma MP ivi zimene zikubwerazi. amene, Amalawi, ndikukuuzani, ma MP amene mungakhoze kuwavotera. Adalitse inu. Osati MP kumvotera kudera kukuthawako, aa, tifuna ma MP amene azikhala kudera kwawo komweko. Mfumu, manja mwa mfumu. DPP. Tiyeni tilikonde dziko lathu, Amalawi. Tisakhale mdziko lino, tisaliwononge dzikoli ngati tikusamuka kuti tikapeze dziko lina. Abiti Malosa, bwana. Malawi wathu ndi yemweyi. Tiyeni tikondane, tilikonde dziko lathu. Koma ulamuliro uwu walephera, Achakwera alephera. Pano tasunga kale mpando wake ku parliament. Munali ndi ine, mtumiki wanu mwa Ambuye, Bishop W Kachenji, ndipo phone number yanga ndi 088 12 38 63 9. Amene mungafune ya WhatsApp ndi 099 5252 356. Shalom, shalom, shalom. Aliyense wasangalala kwaona atati chala mwamba. DPP woye! Professor Peter Mutharika woye! Professor Gertrude Mutharika woye! Zomba Malosa woye! Bwana, ulemu wanu, Professor Peter Mutharika, amene ulendo mwanyamukawu mukabwera, mukabwera ndi momwe chija cha wi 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 wi. DPP woye! President wathu kuyambira pa 17 September. Ndinosangalala kwambiri kukulandirani kuno kuZomba Malosa constituency. Bwana, ife pano pasongani sitingakuyiwaleni. Kumene kukuku kuli msika wanu wamakono umene munaumanga nthawi yochepa, kuyambira chaka 2019 imene imafika 2020, msika unali utatha. Ndipo ife kumakusongani sitidzakuyiwalani chifukwa cha msika wa makono umene uwu. DPP woye! Sindiyankhula zambiri, koma kungokulandirani m'malo mwa azibale angawa amavuta kwambiri. Komanso msewu, bwana, suli bwino. Ngati muona, palibe babowo, usiku amathiramo madoti. Bwana, mu nthawi yanu simmathira doti munsewu, mamata ndi phula. Bwana, pa 17 mukangolowa, tikumbukirani kuno kuZomba Malosa. Sichokhacho, pali chipatala kuno. Kunabwera Achakwera kumanena kuti akutsegulira chipatala. Bwana, chipatala chopanda magetsi, chipatala chopanda madzi, chipatala chopanda mawindo. Bwana, kuno tikuvutika. Kukangolowa pa 17 September, chonde, chipatala chathu cha Domasi mutimalizire. Zikomo kwambiri, bwana, mwende bwino. Mwatilemekeza kuno kuZomba Malosa constituency. Chala mwamba uko cha tati, chala mwamba cha tati. DPP woye! Bwana, ngati ali ndi mphamvu yomasisa mitengo, taona bwana akuti wasisa mtengo wa simenti, taonanso akuti wasisa mtengo wa fetereza. Bwana, mutu mapulani atha, akanayamba kusisa mtengo wa chokudya. DPP woye! Bwana, one minute, Honorable Ben Phiri atiphunzitsa bwana zimene tikapanga Lachiwiri, tisayiwale. DPP woye! Atati woye! Tatopa ndi bomali, si choncho? Tikufuna atati abwere, si choncho? Ndiye tikufunika Lachiwiri tikavote bwino, eti? Choyamba Ngakhale voti ya chovotera chija ngati munataya, kaya anachigula, tikapitebe kumalo ovotera. DPP woye! Mayina athu ali komweko, pasapezeke otsala ku nyumba, tagwirizana. Chachiwiri, voti yathuyo akakatipasa ballot paper, tikayiyang'ane bwinobwino. Agwirizana zonama kunena kuti azikatipatsa chipepala choti chili ndi inki kale, cholinga chikagunda pena nkugunda pa atati asakayiwerenge. Tilola? Ndiye ukakayitenga, kuyiyang'ana bwinobwino, ukaona kuti ndiyo khwacha, kuyibweza. DPP woye! Ichi tachiona, tikuchiona kumbuyoko. Tikakafika, amene timadziwa kuchonga, kabokosi kake ndikakang'ono kwambiri. Akufuna mukachonga kakapitirira, akakane asawerenge. Ndiye inu kukafasa, kukangopita mbokosi kuti chani, koma chochongacho chikhale cha saizi mmene chilili chimene chisatuluke mbokosi. DPP woye! Kwa amene amadinda, osatenga inki yambiri kuopa igwera penapo. Kukatenga kainki kochepa, pali chimanga chingati, pali ndani pamene pali chimanga 4, tikafika mbokosi kungoti chani, odinda kuti chani. DPP woye! Ndikupempheni abale anga, pali ena munali mchilakolako chovotera tizipani tinati. Ulendo uno kuvotera chipani china chake kupatula cha DPP nchimodzimodzi kuvotera Malawi Congress Party. DPP woye! Tilola ife zimenezo? Ndiye ndikupempheni tikapange mofasa, cholinga lachiwiri atati azipita kusanjika, zinthu ziyende bwino. Zikomo kwambiri. DPP woye! Pamene Amalawi tikuwapepesa atati tinakulakwirani 2020, sitinkaziwa chimene timachita. Bwana apurezidenti akupepesa Amalawi, muonetu kusiyana kwake. Amalawi akupepesa atati, purezidenti Chikangawa akupepesa Amalawi. Mwayiona game, game yamukulira zulo bwana, zulo kuti muziwe kuti ali ndi matsoka bwana, nkhunda yafera m'manja. DPP waye! Bwana VP Honorable Brett Msaka, mutipatse malonje komanso mutizusire mkango kumene pa 16 ukulamula dziko lino. Zikomo kwambiri. DPP woye! DPP woye! Professor Arthur Peter Mutharika woye! Mai Gertrude Mutharika woye! Songani woye! Abiti Malosa woye! Ife tonse woye! Ulemu inu bwana Professor Arthur Peter Mutharika, ulemu wanu, ulemu Madam Gertrude Mutharika, ulemu wanu, maulemu onse akhale m'malo mwake. Abwana, inu chipani chathu cha DPP motsogozedwa ndinu Professor, mmadziwa kuti pamoyo wa munthu chofunika number 1 ndi chakudya. DPP woye! Popanda chakudya zina zonse zili chabe. Kuona munayika chimanga 4 pa nsalu yathu kusonyeza commitment yanu pa chakudya cha munthu. DPP woye! Abwana, mwamwayi aine ake a shopu ili apoyo angolemberatu kuti anthu awa akufuna mbamu ya moto. DPP woye! Shopu yalemba kuti mbamu ya moto. Imene anthu asanayione nthawi yayitali. DPP woye! Professor Arthur Peter Mutharika, anthu akuno kuzomba Malosa, akuno kuzomba Malosa, kuno ku Eastern Region, support yanu ndi 100%. Sakufunanso munthu wina koma inu, chifukwa inu ndi amene muli ndi mayankho a zinthu zonse zimene zikuwasowa anthuwa. Akusowa chakudya anthuwa, mitengo ya zinthu yakwera kwambiri anthu, afeteleza abwiro asakumuziwa. DPP woye! Mayankho zonse zali ndi ndani? Adadi eti? Ali ndi adadi eti? Munamva Suleiman akunena pano kuti apurezidenti alipo akuchokawa akuti apepesa, muakhululukire, sichocho? Kodi munthu akamapepesa ndi kupempha kukhululukidwa, ndi olakwa osalakwa? Ndi olakwa osalakwa? Ndiye inu mukufuna wolakwayo apitilize? Wolakwayo apitilize? Chakwera atati, Chakwera atati, Chakwera atati! DPP woye! Bwana, ndikokuonesani mwana wanu wina wakuno kuzomba, Zomba Sondole, Zomba Sondole, kuyambira kwa kuntuma njiuko zakusha kuda Masalimba, Honorable Moses Mwenje, kumene kusoka yaka moto, kumene kumutulusa mwana wanu wa DPP Moses Mwenye ali apayo. DPP oye! Abwana, ife kuno uthenga wakuti inu mukubwera ake sakuziwa. Alipo akukayika apa? Alipo akukayika apa? Namva Honorable Ben Phiri chakuti voti ndi ndani? Adadi eti? Mukachoka pa adadi po, kenapo gwerepeta, sichoncho? Kenako makansala onse, sichoncho? Muzalakwisa kuvota inu, mungalakwise kuvota inu. DPP woye! Mwaulemu ndikupempheni inu apresidenti athu, muyankhule chitandi chili panochi, chifukwa chifuna kumva mawu anu inu aprofesa.